ja on 100 meetrit vabalt. Ekvatoriaal Guinea mees Erik Musumbani on viiendal ajal olümpiavette nii-öelda metsiku kaardiga, vaid kaardiga või kuidas, aga ei ole ju reaalne, et kõik kolmekesi on ujunud kvalifikatsiooni aja 1.10.00, nii nagu on siin protokollis kirjas, nii et alla minuti mehi ilmselt selles ujumises ei ole. Nigeeria, Tadžikistan ja Ekvatoriaal Guinea. Väikesed stardiraskused. Nüüd ujujad nagu rahustatakse. Ja kaks meest jäävadki pealt vaatama, sest on teinud kaks vale lähet. Ja nüüd juba ka ühe vale lähtega. Kohe diskvalifitseeritakse, nii oli eile ka naistujumises. Ja nüüd on täielik hämming.